Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Чӑвашсен паллӑ композиторӗ тата драматургӗ, сӑвӑҫи Федор Павлов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пултарулӑхӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен тӗплӗнрех каласа пама паян эпир хамӑр студие тепӗр мухтавлӑ ентешӗмӗре, филологи ӑслӑхӗн докторне, литература тӗпчевҫине Юрий Артемьев профессора йыхравларӑмӑр. Юрий Михайлович, ырӑ кун пултӑр! Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Федор Павлович Павлов феноменӗ ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пулать. Федор Павлович Павлов пултарулӑхӗ ҫинчен эпир паян малалла калаҫӑпӑр. Вӑл пирӗн композитор та, дирижер та, сӑвӑҫ та, публицист та, драматург та тата йӗркелӳҫӗ те. Мӗн чухлӗ ӗлкӗрнӗ вӑл хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче. Ҫак самант питӗ интереслӗ. Ниушлӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьел ачи, ялти хресчен, вӑл сольфеджио вӗренме Чӗмпӗре тухса кайнӑ-ши? Е ашшӗ ӑна мӗн вӗрентме ӑна? Драматург пулма яни, сӑвӑҫ пулма яни. Учитель. Учитель пулма Вӗрентекен, ялта вӗрентекен. Вӑл хӑй ӗҫне вӑл пӗр тапхӑр, пӗр такиш тӑвать вӑл. Кӑштах ҫав, ну, Чӗмпӗр шкулӗнче вӗрентет-ха вӑл. Музыка юрлама вӗрентет вӑл, юрӑ, юрӑ ӑсталӑхне вӗрентет вӑл унта. Хор вот тытса пырать. Вот унтан мӗнсем йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнать ҫав тӗрлӗ мӗнсем ӗнтӗ музыка тӗсӗсем. Вот вот ҫавӑнта унтан Чӗмпӗртен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вӑл чылай вӑхӑт хушши ӗнтӗ ну, чылай вӑхӑт хушши мар, виҫӗ ҫул ҫав тӗн семинарийӗнче вӗренет-ха вӑл Чӗмпӗр шкулӗнче виҫӗ ҫул. Виҫӗ ҫул вӗренет унтан вӑл. Унта мӗншӗн вӗренет? 1913-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче вӗренет вӑл. 13 16. Мӗншӗн вӗренет? Каллех, вот каллех ӗнтӗ ниҫта вӗренме ун вӗренес килет, ун туртӑм питӗ вӑйлӑ. Вӑл хаклама пӗлет, вӗренни, мӗн вӑл вӗренни? Вӗренӳсӗр ҫул уҫӑлмасть. Анчах гимнази пӗлӗвӗ ҫук. Раҫҫейре особенно уйрӑмах ҫавӑн пек пулнӑ пирӗн Раҫҫейре. Вот Раҫҫей ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек пулнӑ пирӗн. Унта вӑл ҫавӑнпа ҫав Чӗмпӗр тӗн семинарине кайса унта вӑл 16-мӗш ҫулччен вӗренет. Хӑй каланӑ тӑрӑх автобиографире каллех унта вӑл ытлашши чунне парса ҫав вӗренмест вӑл. Ҫав мӗне пӗлӳ ҫав тӗн енӗпе пӗлӳ илес туртӑм ун пекех пулман ун. Анчах та диплом кирлӗ пулнӑ. Анчах та диплом кирлӗ пулнӑ. Кайран ҫул уҫӑласса ӑнланнӑ вӑл. Унта тата вӑл хӑй каланӑ тӑрӑх вот всеобщая история тет вӑл калӑпӑр, пӗтӗмӗшле истори калӑпӑр. Француз чӗлхине вӗренет унта вӑл. Эстетика халь каларӑмӑр. Вот унтан тӗнче литературине вӑл ун пирки питӗ хавхаланса аса илӳре ҫырать. Вӑл калама ҫук пысӑк пӗлӳ панӑ ҫав япаласем. Вӑл вӑхӑтра тата вӗт-ха, ну, хӑех ӗнтӗ Турӑ тата Турӑ вӗрентӗвӗ пулнӑ унта. Ӑна тете ун пекех ҫине тӑрса вӗренмен тет вӑл. Туртӑм ман пулман тет вӑл енӗпе. Апла ун ӗмӗчӗ пулнӑ. Аслӑ шкула Консерваторие вӗренме кӗмелле. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Консерватори ун ӗмӗчӗ Чӗмпӗр шкулӗнченех пулнӑ вӑл. Кайран ӑна вӑл пурнӑҫлать каярахпа. Вот ҫак ӗнтӗ вӑл ҫав тӗрлӗ енлӗх терӗмӗр, вӑл ҫавӑнтан пуҫланнӑ вӑл Чӗмпӗр шкулӗнчен. Ҫавӑнта ҫак семинари вӑл нумай панӑ ӑна вӑл. Нумай панӑ. Унтан вӗренсе тухсан пача каларӑмӑр, учитель те, вӗрентекен пулса ӗҫлет вӑл. Вӑл ӗнтӗ ҫав 17-мӗш ҫулта, 16-мӗш ҫулта пӗтерет вӑл, 17-мӗш ҫулта вӑл шкулта ӗҫлет пӗр тапхӑр. Вот. Унта псаломщикӑн ячӗшӗн ҫеҫ ӑна чиркӳрен янӑ пулнӑ пӑртак псаломщик. Чиркӳ шкулӗнче вӑл, чиркӳ, чиркӳре ӗҫлет вӑл тата чиркӳ шкулӗнче ӗҫлет ҫав вӑхӑтра. Анчах та семинарире вӑл француз чӗлхи вӗреннӗ пулсассӑн, эстетика тӗплӗн вӗреннӗ пулсассӑн, вӑл ӗнтӗ Европа культурине, литературине шӗкӗлчеме пултарнӑ-ҫке-ха. Паллах ӗнтӗ, паллах Константин Иванов та ҫавах-ҫке-ха. Вӑл гимназире экстерн мелӗпе тытать вӑл. Ун хыҫҫӑн вӑл тоже университета мӗне академине, художественной академине кайма ӗмӗтленнӗ. А Федор Павлов вӑл ӗнтӗ ҫак пӗлӳпе вӑл вӑл института кӗнӗ. Хусанта 18-мӗш, 19-мӗш ҫулта ҫав естествознанипе этнографинче пулмалла, естество. археологипе этнографин Ҫурҫӗр Хӗвелтухӑҫ институчӗ тенӗ Хусанта ҫавӑн пек институт пулнӑ. Ҫавӑнта вӑл кӗрет вӑл. Унта икӗ ҫул, 18 19-мӗш ҫулсенче. Анчах та тен ӑна вӗренме памаҫҫӗ. Вӑл пур ҫӗрте те кирлӗ ҫын пулса тӑрать. Ун тӗлӗнсе каймалла эрудици. Вӑл, ну калӑпӑр халь, унта вӑл право ҫанта вӗренет пулмалла вӑл пӗртак. Ҫав юриспруденци. Ӑна тӳрех ҫанта мӗне чӗнсе илеҫҫӗ. Кулева. Мировай судья пулса тӑрать. Ятарлӑ диплом пулман, анчах та унта вӑл ӗҫлеме пултарать. Унта кӑтартса парать вӑл, унтан ӑна Хусана чӗнсе илеҫҫӗ. 18-мӗш ҫул калӑпӑр, 19-мӗш ҫулсенче унта вӑл пулать. Унта Хусанта каллех ҫав ҫутӗҫ ӗҫ енӗпе ӑна вырӑн тупса параҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл кирлӗ ҫын. Унта вӑл хаҫатра, чӑваш хаҫатӗнче ӗҫлет ҫав вӑхӑтрах, журналист пулса. Унта каллех унта нумай ӗҫлеме памаҫҫӗ, каллех чӑваша чӗнсе илеҫҫӗ те Ҫав халӑх судйи. Ҫӗнӗ самана ӗнтӗ халь халӑх судйи. Тӗлӗнмелле. Юриспруденци пӗлӗвӗ ҫителӗклӗ, анчах халӑх пӗлнӗ мировай чухнех, мировай судья чухне вӑл ӗҫлеме пултарать. Вӑл халӑхшӑн ҫине тӑнӑ вӑл. Халӑхшӑн, тӗрӗс, хӑйӗн тӗрӗслӗхшӗн ҫине тӑнипе ӑна вот ҫухатмаҫҫӗ шутлаха. Чӑвашран Хусана чӗнсе ярса каллех таврӑнать чӑваша. Вара ҫавӑнтан вӑл Ҫавӑнта хӑрмӑш, ҫирӗмӗш ҫулсенчен пуҫласа вӑл ҫав халӑха вӗрентес ӗҫ пайӗнче, унтан музыка заведенийӗнче, ҫав музыка шкулӗнче ӗҫлет. Унта ӗҫлет, хор ертсе пырать, хор йӗркелет, дирижер. Вӑл вӑтӑрмӗш ҫулччен чирлесе ӳкиччен Унтан тата чирлесе ӳкиччен мар-ха, малтан маларах вӑл ҫапах та вӑл хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлать. Ленинградри консерваторине вӗренме кӗрет. Вӑл ун чухне пулнӑ 38-та. Анчах та ӑна вӑл пурпӗр ҫине тӑрса ҫав ӗмӗтне пурнӑҫлать. Ӗмӗрех вӗренмелле, чарӑнмасӑр вӗренмелле. Вӗренмелле, вӗренмелле, вӗренмелле. Юрий Михайлович, эсир ун пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ тӗпченӗ те ӗнтӗ. Ыйтас килет, партитурисем йӑлтах сыхланса юлнӑ-ши? Ҫухалман-ши? Партитурисем ӗнтӗ вӗсем чылайӑшӗ совет саманинчисем юлнӑ, анчах та ҫухалнисем те. Эп кун пирки Кондратьев ӗҫӗсене вуласа ҫухалнисем пур, упранса юлманнисем. Анчах вӑл ӗнтӗ вӑл мӗнле каламалла, ҫав куҫса ҫӳренинчен те килнӗ пуль архив, архива ведь ӑна питӗ ҫине тӑрса упрамалла. Ҫав шел вӑл, паллах. Халь эп калаймастӑп конкретно, но эп астӑвап ҫухалнисем тупайман партитурисем, хӑш-пӗр партитурисене. Унӑн пултарулӑхне ӗнтӗ мускавецсем те, литературоведсем те тӗпченех пуль совет тапхӑрӗнче вуласах кайман, анчах та вӗсен тӗпчевӗнче пулнах пулсассӑн. Ҫав вӑхӑтӑн сӗмӗ палӑрса тӑнӑ ӗнтӗ тем тесессӗн те. Эсир унӑн литературӑри пултарулӑхне ытти енӗпе те ӗнтӗ ҫӗнтеркелӳ хыҫҫӑн аван тарӑна кайса тӗпченӗ. Эппин ҫав сӗмрен хӑтӑлнӑ, ирӗклӗн ирӗклӗ куҫпа пӑхса хак панӑ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Камсем тӗпченӗ ӑна сирӗнсӗр пуҫне? Пирӗн ӗнтӗ Федор Павлов пултарулӑхне тӗпчесе вӑл ҫырнисене ун еткерне пуҫтарса кӗнекесем кӑларкаларӗҫ. 1992-мӗшчӗ пулмалла ҫул ҫав ҫырнисен пуххи тухрӗ. Вӑл сумлӑ, вӑл, вӑл вӑхӑтчен ун пек тухманччӗ. Вӑл ӗнтӗ вӑл пирӗн серипе тухса пычӗ. Унта Ҫеҫпӗл, унта Константин Иванов, тӗпчев институчӗ вӑл енӗпе пысӑк ӗҫ турӗ. Унта ӗнтӗ литература пайне унта калама пулать вӗсем ӗҫлерӗҫ. Унта малтан ҫав ҫырнисен пуххине хатӗрленӗ чухне пирӗн Павлов пулнӑ. Николай Степанович Павлов тӗпченӗ ҫутӗнче литература пайӗн эп Хусантан вӗренсе килнӗ чухне вӑл пирӗн пай ертӳҫиччӗ, сектор ертӳҫиччӗ. Эп ун патӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл ҫав тоже тӗн семинаринче вӗреннӗ ҫын пулнӑ вӑл. Вӑл, вӑл питӗ мӗнччӗ, пӗлӳсем пурччӗ ун. Ну, иртнӗ вӑхӑт мӗнне сисӗнетчӗ паллах. Юраман тата? Вот тата вӑл ҫав та пулӗ. Ҫав куҫарӑвӗсене ҫав куҫарнӑ. Ҫанта кӗртнӗ вырӑсла. Чӑваш, чӑвашлисене вырӑсла куҫарса вӑл хатӗрлесе панӑ. Ҫавӑнта сисӗнет пӑртак ҫиелтенрех куҫарни. Ҫавӑнпа кӑмӑлсӑр паллах ӗнтӗ. Ҫавсене. Вӑтӑхӑрниккӗмӗш ҫулта куҫарнӑ чухне поэтсене памалла пулнӑ пуль теп, Хусанкай пеккисене. Хусанкай пулман, ну унта ыттисем мӗн тума пултарнӑ? Хусанкай вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл Паллах ӗнтӗ, вӑл кайнӑ. Унта пулнӑ-ха пирӗн пултаруллӑ поэтсем, ӑна куҫарма пултарнӑ вӗсем. Ну, унта литературӑпа терӗм ӗнтӗ. Унта ун сӑмахне Родионовпа Кирилл Кириллов пирӗн питӗ пултаруллӑччӗ. Кирилл питӗ пысӑк шанчӑк паратчӗ. Ҫав питӗ пурнӑҫран ир уйрӑлса кайрӗ вӑл. Тем синкерлӗ каллех ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑл. Эп питӗ унтан кӗтеттӗмччӗ вӑл. Калама ҫук, пушкӑрт чӑвашӗччӗ вӑл. Пушкӑртран килнӗ кунта вӑл, тӗпленнӗ кунта, вӗренсе тухрӗ чӑваш университетӗнче. Анчах та вот нумаях пурӑнаймарӗ вӑл ҫав. Ҫавӑнтан питӗ мӗн кӗтеттӗмччӗ. Питӗ талантлӑ ачаччӗ. Ун сӑмахне вӗсем пӗрле ҫырнӑ. Пирӗн театра питӗ ҫитмес паянхи кун. Ҫапла, театра вет, ведь вӑл театр, вӑл ҫавӑн валли ҫуралнӑччӗ вӑл, питӗ тӗлӗнмелле талантлӑ йӗкӗтчӗ вӑл та. Анчах та мӗн тӑвас тен. Ман шутӑмпа, Юрий Михайлович, вӑл Федор Павлович Павлов хӑй те ӑслӑлӑх тӗнчине кӗрсе кайма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен унӑн тӗпчевӗсем хӑйне евӗрлӗ диссертацине ҫывӑх теме те пулать пуль. Вӗсем вӗт тарӑна каяйнӑ. Ҫапла, ҫапла каларӑмӑр ӗнтӗ. Ахаль публицистика та калӑпӑр, хитре, хитре илес пулсан калӑпӑр, театр пирки ҫырнине калӑпӑр ҫав Вӗсем вӗт-ха, вӗсем тӗпчевҫӗсем вӗсем. Питӗ тарӑна кӗрсе ӑна кашни кашни мар-ха ӑна, ӑна хӑй вӑхӑтӗнче вӑл пӗрре пулнӑ. Ӑна никам та тӑвайман пуль тесе шутлап нумай чухне. Вӑл тата мӗнле вӑхӑт тупнӑ вӑл питӗ хыпа, хаҫат, калӑпӑр, хаҫат ӗҫӗпе. Вот ҫыхланса вӑл вӗт-ха ӑна вӑл каллех ҫывӑрмасӑр хамӑр культура ҫыпӑҫулӑх ҫитӗнӗвӗсене калӑпӑр пропагандӑлас тесе вӑл ун пӗлтерӗшне ӑнланнӑ вӑл. Чӑваш пултарулӑхне тӗнче умне кӑлармалла. Никам та тӑваймас ӑна, никам та ун чухлӗ пӗлмес. Анчах та ун вӑхӑт ҫук. Ӑна пӑхмасӑр вӑл ҫине тӑрса, чирне пӑхмасӑр, ҫывӑрмасӑр чирӗ ун ӳпке чирӗ пулнӑ. Вӑл вӑраха кайнӑ чир, ӑна сиплемен вӑл. Ун вӑхӑт та пулман. Вӑл хӑйне вӑл ҫунса кайнӑ вӑл тӗрӗссипе. Ҫеҫпӗл те ҫавӑн пекех вӑл. Вӑл ҫав юлашки хӑй ҫакӑнса вилни те вӑл тӗрӗссипе ун патне ҫитнӗ, ун нимӗн те юлман уже. Пӗр пӗтӗмӗшле чӑваш тӗнчинче эсир Федор Павлович Павловӑн ятне Константин Иванов ячӗпе тата ытти хӑш-пӗр генисен ячӗпе юнашар лартатӑр питӗ хӑюллӑн. Эпир паянхисем унӑн ятне ҫӗклес тесе, еткерлӗхне упрас тесе тата ун сӑваплӑ ятне вилӗмсӗрлетес тесе мӗн тума пултаратпӑр тата? Ҫитес ҫак уйӑхсенче Чӑваш кӗнеке издательствинче альбом тухса каймалла. Альбом тухса каймалла. Ҫав чӑвашсен паллӑ ҫыннисем, вырӑсла вӑл выдающиеся люди Чувашии. Ҫав альбомра вӑл тӗп пайӗнче. Унта нумайӑн мар вӗсем, Турӑ чуп тунисем. Вӗсен хӑйсен пайӗ унта. Ҫавӑнта пур вӑл. Вӑл, паллах ӗнтӗ, вӑл тивӗҫлӗ унта вӑл, тивӗҫлӗ. Ман шутпа халӗ пӗр тӗрӗссипе каласассӑн лайӑх калӑпӑр палӑк та лартман. Федор Павловӑнне. Эп пӗлместӗп. Апла пирӗн ӗҫлемелли нумай? Федор Павлов палӑка тивӗҫлӗ вӑл. Вӑл хӑй палӑк. Паллах ӗнтӗ хӑйӗн ҫав... Кашни ӗҫӗ палӑк. Паллах, паллах ӗнтӗ. Вот ку ӗнтӗ вӑл каллех эпир ку таранччен те, мӗнле каламалла, Федор Павлов пултарулӑхне тивӗҫлипе хакласа ҫитерейменнине пӗлтерет. Апла ҫак паянхи кун эпир ҫак ыйтусене ҫӗклени те пӗлтерӗшлӗ, паха. Тавтапуҫ сире паян пирӗн пата килсе пирӗн куракансене ҫакӑн пек тӗплӗн Федор Павлович Павлов композиторӑн тата ҫыравҫӑн кун-ҫулӗ, пултарулӑхӗн уйрӑмлӑхӗсем ҫинчен каласа панӑшӑн. Хӑвӑра тавтапуҫ сире. Ырлӑх-сывлӑх пурне те. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр.